Kiăng đĭ pơpĭ phrâo pran jua, kiăng đĭ tơlơi hơdip hlŏng lar. Amăng anăn Ama, Ană hăng Jua Adai. Amen. Khua Adai dŏ hăng gih yơh, hăng dŏ tŏm ih mơ̆n. Tơlơi Mơak Klă pơhmư̆ brơi Yêsu Kristô Khua tui Markô pô mơyang. Ư-ang kơ Ih, ơ Khua Adai. Lơm anŭn, hmâo ƀing Bơčalah hăng ha čô čô ƀing nai rai mơ̆ng Yêrusalem pơjơnum hăng Yêsu Khua. Gơñu ƀuh hmâo đa ƀing juăt tui Yêsu Khua huă hăng tơngan čơlŏm, či laĭ ƀu rao ôh. Yua kơ ƀing Bơčalah hăng ƀing Yuđayô ƀu huă ôh plă ƀu rao tơngan tong ten, tui tơlơi phiăn prin tha, hăng añăm hơgơt ba rai mơ̆ng anih mơdrô, tơdah ƀu rao, gơñu ƀu ƀơ̆ng ôh. Gơñu djă lu mơta tơlơi pơkŏn dơ̆ng tui tơlơi phiăn, rao mơ̆ng jam čeh get hăng dŭm gơnam kông. Hơnŭn ƀing Bơčalah hăng ƀing nai tơña Yêsu Khua: Yua hơgơt ƀing juăt tui Ih ƀu tui ôh tơlơi phiăn prin tha, samơ̆ gơñu ƀơ̆ng ƀañ tơpŭng hăng tơngan čơlŏm? Yêsu Khua laĭ kơ gơñu: Djơ̆ biă tơlơi Isaia laĭ boh tơhnal kơ ƀing gih, ƀing ngă mă, kar hăng čih laih: Khul anai pơpŭ kơ Kâo ƀơi amăng bah tơƀơ̆ng đôč, samơ̆ pran jua gơñu ataih mơ̆ng Kâo. Bruă gơñu kơkuh đaŏ kơ Kâo ƀu hmâo yua ôh. Tơlơi gơñu pơtô leng kơ tui phiăn mơnuih soh. Gih lui tơlơi Khua Yang Adai pơtă, gih djă phiăn mơnuih. Laih anŭn, iâu ƀing ană plơi pla rai dơ̆ng, Yêsu Khua laĭ kơ gơñu: Hmư̆ bĕ Kâo, abih gih, hăng hluh bĕ. Ƀu hmâo hơgơt ôh mơ̆ng gah rơngiao mơnuih mŭt amăng ñu dưi pơčơlŏm ñu. Biă dah dŭm tơlơi tơbiă mơ̆ng mơnuih jing anŏ pơčơlŏm mơnuih. Plă hlơi hmâo tơngia pioh hmư̆, hmư̆ bĕ. Ñu laĭ dơ̆ng: Anŏ tơbiă mơ̆ng mơnuih, anŏ anŭn pơčơlŏm mơnuih. Kơyua dah mơ̆ng amăng lăm, mơ̆ng hơtai mơnuih, tơbiă dŭm tơlơi pơmĭn sat, blal yal, klĕ dŏp, pơdjai mơnuih, hơgao kŏ, hưp ham, hơtai sat, plĕč tơblư̆, rih ram, gar gĭ, hiăp ƀrưh, ngă ang, hưt tơbưt. Abih tơlơi sat tui anŭn tơbiă mơ̆ng amăng lăm hăng pơčơlŏm mơnuih. Anŭn hiăp Khua Adai biă. Bơni kơ Ih, ơ Kristô Khua. Anŭn yơh tơlơi mơak klă pơhmư̆ brơi kơ ƀing ta amăng hrơi Khua tal 22 thŭn anai. Yêsu Khua kiăng kơ ta hơdip biă mă abih pran jua, ƀu ngă mă ôh amăng djŏp mơta. Yua anŭn Ñu laĭ: Khul anai pơpŭ kơ Kâo ƀơi amăng bah tơƀơ̆ng đôč, samơ̆ pran jua gơñu ataih mơ̆ng Kâo. Anŭn yơh, sĭt nik, pran jua ta ƀơi ƀơi ataih mơ̆ng Khua Yang Adai biă. Ta laĭ ta đaŏ, samơ̆ tơlơi anŭn ƀơi amăng bah ta đôč. Kăn kơ amăng tơlơi hơdip ta ƀu djơ̆ biă mă tui anŭn ôh. Yêsu Khua laĭ dơ̆ng: Gih lui tơlơi Khua Yang Adai pơtă, gih djă phiăn mơnuih. Sĭt tơlơi phiăn mơnuih ta mơñum đôč tui amăng tơlơi hơdip ta. Ta lăng glaĭ bĕ, ta tui phiăn mơnuih dŭm pă, hăng ta tui phiăn Khua Yang Adai dŭm pă. Lu mơta tơlơi Khua Yang Adai pơtă, biă dah ta ƀu tui ôh, ta ƀu ngă tui ôh. Laih dơ̆ng, Yêsu Khua laĭ brơi kơ ƀing ta thâo krăn. Djŏp mơta mŭt amăng bah mơnuih ta. Ƀơi ƀơi anŭn ƀu pơčơlŏm ta ôh. Biă dah djŏp mơta tơbiă rai mơ̆ng lăm ta. Anŭn yơh dŭm tơlơi pơčơlŏm ta, pơrăm ta, hăng pơrăm anŭn mơnuih pơkŏn dơ̆ng. Kơyua dah ta thâo laih, mơnuih ta soh laih, sat laih. Ataih mơ̆ng Khua Yang Adai. Ƀu brơi Khua Yang Adai dŏ tŏm kar hăng ñu kiăng. Biă dah ta thâo laih rơnŭk ƀing ta anai, lu mơnuih hăng ta pô kar kaĭ mơ̆n, hơngah lui Khua Yang Adai. Lĕ ƀu hmâo yang ôh, ƀu hmâo Khua Yang Adai ôh. Hmâo kơnơ̆ng kơ mơnuih ta đôč. Samơ̆ mơ̆ng pran jua mơnuih ta răm laih, soh laih, sat laih, sĭt nik tơbiă rai djŏp mơta tơlơi sat răm, tơlơi pơčơlŏm ta. Blal yal klĕ dŏp pơdjai mơnuih, rơgao kŏ, hưp ham, hơtai sat, plĕč tơblư̆, rih răm, gar gĭ, hiăp brưh, ngă ang, hưt tơbŭt. Đơđa lu tơlơi pơkŏn dơ̆ng. Hăng abih tơlơi sat tui anŭn tơbiă mơ̆ng amăng lăm, mơ̆ng hăng pơčơlŏm mơnuih ta. Hiư̆m ngă kiăng kơ huăi hmâo tơlơi sat anŭn, huăi hmâo tơlơi pơčơlŏm ta anŭn? Anŭn yơh ta brơi Yêsu Khua dŏ hăng ta. Ta tŭ Yêsu Khua ngă Khua abih tih amăng ta. Ñu jing abih tih amăng ta. Brơi jua Ñu kơ ta. Tui anŭn kah ta huăi hmâo tơlơi soh sat. Ta huăi ngă tơlơi soh sat. Kơyua dah ƀu hmâo Khua Yang Adai, ƀu hmâo Jua Adai, ta kơnơ̆ng kơ ngă lu tơlơi, ta mĭn hiam biă dah sat hăng pơčơlŏm ta. Yua anŭn yơh ta rơkâo Yêsu Khua, kah hăng Jrai ta mơ̆ng blung lơ̆m mŭt đaŏ, ta hrăm jua, iâu laĭ jua, rơkâo Yêsu Khua ngă Khua ta, hăng pơbă ta hăng Jua Adai. Kăn kơ jua ta pô, jua mơnuih ƀu hiam ôh. Ta thâo laih. Yua anŭn yơh bơni kơ Yêsu Khua pơhmư̆ brơi tơlơi mơak klă Ñu brơi kơ ƀing ta, pơpho brơi kơ ƀing ta, kiăng kơ ta dưi jing hiam, jing ană Ama Adai biă. Bơni kơ Yêsu Khua, bơni kơ Ama Adai, Jua Adai, hăng bơni kơ abih bang ƀing ta hmâo hmư̆ tơlơi mơak klă hrơi anai.